मखतूम हम 2 बहनों पे हुआ था, तो हमारा बहुत लाडला था। वो 11 साल कनाडा में था। कनाडा में रहते हुए उसका दिन में 4 फ़ोन आते थे, पूरा एक-एक के बारे में पूछता था। मतलब उसका सारा जो फोकस था ना, वो टुवर्ड्स हिज फैमिली और उसकी सराउंडिंग। तो वो बहुत फैमिली लविंग और हैप्पी गोइंग लड़का था। कनाडा में रहते हुए उसने एक सपना देखा था, इंडियन कल्चर, इंडियन वैल्यू, इंडियन सिस्टम की लड़की से शादी करने का। तो वो सपना देखते हुए उसने हमसे भी रिक्वेस्ट की थी, और उसके साथ उसकी एक बैड लक था, या व्हाट शुड आई से, कि उसने ऑनलाइन भी अप्लाई किया shaadi.com पे। 15 दिन के अंदर हुआ ये। 15 दिन के बाद उसने बताया इस तरह से कि मैं एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात बताना चाहती हूँ जो मैंने नहीं बताई। जब उसने ये बात मखतूम को बताई कि उसकी इतनी शादियाँ हो चुकी हैं और ये उसके साथ जो भी उसने अपने एक्सक्यूज़ेस के तौर पे यूज़ किया, और ये बात सुन के मखतूम को इतना शॉक हुआ था। आई वॉज देयर। वो एकदम उसका फक हो गया था चेहरा। एक शादीशुदा लड़का जो कि बिल्कुल खुशियों से भर गया था, वो एकदम अजीब सा हो गया। 2 महीने के बाद पता चला शी इज़ प्रेग्नेंट, एक्सपेक्टिंग। फिर वो बच्चे के उसमें लग गया, बिकॉज ही वॉज बहुत बच्चों से प्यार करता था, बहुत बहुत ज़्यादा। और वो बच्चे में इतना इन्वॉल्व हो गया कि मुस्कान का अल्टीमेटली जो स्ट्रेस टेंशन था उसने उसको रिजॉल्व कर लिया एक तरह से। बच्चा पैदा होने के साल भर के बाद सडनली छोटी सी बात पे कुछ मैस हुआ, कुछ भी नहीं, छोटी सी बात पे, और वो साहब बच्चे को उठा के एज शी वॉज यूज टू इट, वो हमारे यहाँ से भी, मखतूम के यहाँ से भी सब कुछ लेके चली गई। जाने के बाद फ़ौरन पुलिस आई हमारे यहाँ कि मखतूम के ऊपर 498A का केस डाला उन्होंने। जाके जो FIR की उसमें उन्होंने जो कुछ होता है, डावरी हरेसमेंट, पता नहीं क्या क्या। अगर कहीं से भी उसको कामयाबी मिलती, 498A कैंसिल हो जाता, या बच्चे का विजिटेशन मिल जाता, बच्चे को मिला देते, कुछ भी हो जाता, तो आज मखदूम जिंदा रहते। 498A केस डाल के ना बेचारे को बर्बाद कर दिया। 498 केस पढ़ने से बेचारा टूट गया। मखतूम का जो केस हुआ, आज अपनी जिंदगी खत्म करने जा रहा हूँ। इसकी वजह है मेरे साथ जो धोखा हुआ, मेरे साथ जो ज्यादती की जा रही है, मैं वो बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूँ। मुस्कान शहर, जो कि पहले आतिका तज़ीम के नाम से जानी जाती थी, उनके वालिद DK अब्दुल लतीफ़ और सैयदा सुरैया बेगम, इन 3 लोगों ने मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा किया। एक हराम रिश्ते में मेरे को मुलव्वस किया, और उसके बाद मुझे लगातार इमोशनली ब्लैकमेल करते रहे। मेरा बच्चा रायान, जो मेरी जिंदगी है, इन लोगों ने बार बार मुझे धमकियां दी कि मैं अपने बच्चे से महरूम हो जाऊं। जब इन लोगों ने मुझसे 10 लाख रुपए की डिमांड करी,
मैं कहीं से पूरा नहीं कर सकता था। मेरे पास कोई हालात ऐसे नहीं थे कि मैं वो पैसा इनको ला के दे सकता। इन लोगों ने अपनी जितनी धमकियां थी उसको अंजाम दिया। मेरे खिलाफ झूठा जहेज फरोशी का केस डाला। मैं आधा तो उसी दिन मर गया था जिस दिन मुझे पुलिस थाने जाना पड़ा। आदमी मरते हुए झूठ नहीं बोलता। कम से कम मेरी मौत में तो इंसाफ कीजिए। खुदा के बाद मेरी मौत में तो इंसाफ कीजिए। इन लोगों को सख्त सजा दे। मुस्कान शहर, बिन करीम अब्दुल लतीफ, सैयदा सुरैया बेगम, इनको इतनी सख्त सजा दीजिए कि आइंदा दुनिया किसी बाप को उसकी औलाद से महरूम करने से पहले सोचे। India, 1980. A spate of dowry deaths hit the nation's conscience. A strong movement by women's rights activists pushed the government to enact a stringent law to tackle dowry and domestic violence. 498A, famously known as the Anti-Dowry Law, comes into force as an amendment to the Indian Penal Code in 1983, criminalizing physical or mental cruelty caused to a married woman by her husband or his relatives. When the law was enacted, it was done with a very specific purpose, and the purpose was because there were a lot of these dowry deaths that were happening. There were a lot of these demands which were made by the in-laws, and as a result of which the woman was tortured or she was thrown out of the house. So I would say the provisions of 498 are, by itself are genuine, made with a good intention, and really meant for women who have been tortured, harassed, etc., etc. Early cruelty was only in a civil offense, so you could take divorce if there was cruelty perpetrated on you. But now you could also take action under the criminal law in case there is any kind of cruelty, demands, violence, physical, emotional, and all these things, and then there is a recourse which is available to the woman. Well, I believe 498A on principle was the need of the hour at the time when it was introduced. I still believe that we need to have a provision like that to ensure that women are not subjected to cruelty on account of dowry. But at the same time, I have to admit that there have been a number of cases which have been reported as abuse of this provision. A law made to safeguard rights of a woman in her marital home, 498A has today become infamous as one of the most abused laws in the Indian jurisprudence ever. These provisions of IPC are grossly misused. Not only being misused, but they are grossly misused. They are nowadays used as a leverage to settle the scores. In my practice, which I exclusively do matrimonial law, and I have the opportunity of representing both the husbands and the wives, so I can get an overall view. You know, because if you're a woman activist, then you just have one way of looking at it, or if you're for the men's rights, you have only one way of looking at it. So me, I would say to a large extent, would have a balanced way of looking at it. In my experience, and this is, I mean, strictly speaking about me, which is there, I feel that the cases which come to me, and especially of those husbands which come to me, I believe that this process or this provision of 498A has been grossly abused and misused. तो हमारा कहना ये है कि दहेज के मुकदमे 99% फर्जी हैं, 99% फर्जी, और यहाँ महिलाएं भी आके हमसे बताती हैं कि हमने तो दबाव बनाने के लिए मुकदमा किया है,
ताकि ये जेल चला जाए, हमारा फैसला हो जाए। The bare act of 498A defines cruelty by husband and his relatives as a willful conduct so severe that it drives a woman to commit suicide or cause grave danger to her life, limb or health, whether physical or mental. It also criminalizes harassment of a woman on account of unlawful demand or dowry. Under 498A, one of the biggest problems with it is the problem of definition. Marital abuse, violence is not only physical beatings, breaking a limb or doing physical harm to the wife, but it strangely enough includes verbal taunts, facial expressions, putting down someone, assaults on their dignity. Now these are not things easy to prove, and when you put breaking someone's bones at par with calling them a moron or calling somebody an idiot in a fit of anger and say both are at par, they are both equally abusive, you are playing with fire. Despite being a law dealing with crime within a family, 498A was brought on the statute with most stringent provisions under criminal jurisprudence. The offence is cognizable, which means that the police are bound to register an FIR, can investigate the case and arrest an accused without a warrant, non-bailable, which means bail can be granted only by the court, and non-compoundable, which means that a case once registered cannot be compromised or withdrawn. To register the FIR, law like 498A, Domestic Violence Act, the law is framed on the assumption whatever a woman is saying to be treated as a evidence 100%. 498A does not provide any relief that any other section of IPC does not provide. All it does is that it gives the power of arrest to the police on the demand of the wife. Without any investigation taking place, without any evidence produced, the man and his family can be arrested. The mere fact that the person is married is good enough for the complaint to be filed, for the person and his family to get arrested. I was sent to jail without even being asked a single question. No investigations, no interrogations, no discussions, no mediations. We were put behind bars. Myself, my mother, my bhabhi, my brother was there, and all we got harassed. At that particular point of time, my bhabhi was pregnant. I was made to, take off my clothes in front of 10 prisoners. I was sleeping next to, I don't know, maybe murderers for two nights. On the way out also they have a protocol. They just check you, they take off your clothes, and there was one of these guards who was poking his, pen inside my anus. So I'm checking for something. जिस वक्त पुलिस आई थी हमारे पास 498 के केस में उसको वारंट इशू करके अरेस्ट करने, तो उसका पूरा लेफ्ट हैंड साइड जो है ना नम हो गया था एंड वो बोल भी नहीं पा रहा था। उसको इतना एक पढ़े लिखे एक इज़्ज़तदार रेस्पेक्टेड फैमिली के लिए पुलिस का घर पे आना और इस तरह से अरेस्ट करके ले जाना, यानी उसको अंदाज़ा भी नहीं था कि एक फैमिली इशू, एक छोटा सा फैमिली इशू इतना बड़ा क्राइम बन जाएगा।
ये उसके लिए बहुत शॉकिंग था और उसको मुझे उस मोमेंट पे हॉस्पिटलाइज करना पड़ा. Such difficult harassment I've seen. Enduring the jail even for a period of one night or more. How fair it is to put somebody behind bars and for a crime which is still not confirmed done or not done. Guilty or not, 498A has led to arrest of lakhs of people on mere allegations without investigations. In last 1.5 decade, 2.3 million people have been arrested under this law alone, higher than any other sections of IPC except petty crimes like theft and hurt. With no clear definition of word relative under the law, even children have not been spared. 2-month-old Zoya is making news for being the youngest bail applicant before the Mumbai Sessions Court. Her stepmother filed an FIR accusing her and 7 others in a dowry harassment case. Toral Varia with these details. In diapers, lying in her mother's lap, yet to sprout teeth, you're looking at one of the accused in a dowry harassment case. That's right. This 2-month-old baby was named along with 7 adults by her stepmother in a complaint written to the police. What's worse is that the police then included the child's name in the FIR. There's more. Little Zoya, who should be playing in a crib, had to spend several hours in a police station with her mother, foregoing food and sleep, and came very close to being arrested. बोला कि साहब ये इतनी छोटी बच्ची है, इसका आपने कैसी कंप्लेंट ले ली, कैसी लिखा आपने? तो बोला नहीं कुछ प्रॉब्लम नहीं है, वो तो 8 होता है, 8 दिन के बच्चों की भी बोले हमारे पास केस दर्ज है, तो ये तो उससे बड़ा बच्चा है. The sad part is that any number of relatives can be named. I know of cases where the woman concerned named a sister-in-law living in America or one living 1,000 miles away. So there was no way that she could be involved in daily abuse. And this sister in America couldn't come to India because she feared arrest. लड़की पक्ष के उसका जेठ है या ससुर है, ससुर के भी अगर 3 भाई हैं तो वो तीनों भी लपेटे जाएंगे उसमें. और ये भी बहुत ज़्यादा देखते हैं लड़की वाले कि भाई उस फैमिली में ज़्यादा रिप्यूटेड और जिसका समाज में एक अच्छा स्थान है वो व्यक्ति कौन है, उसको पहले लेते हैं कि भाई सोसाइटी में इसकी ज़्यादा मूवमेंट है या ज़्यादा पॉजिटिव है इसका रिस्पॉन्स, तो इसको पहले लो. अपार्ट फ्रॉम दी हस्बैंड and the mother-in-law, father-in-law, they would write 7, 10 or 6 other names, and during investigation invariably it has been found that their names have been unnecessarily dragged into the matter, whereas they were not involved in the matter. So I would say that in a large number of cases situation is such. मेरी FIR में 6 लोगों का नाम दर्ज था, जिसमें मेरी 87 साल की नानी, मेरे मामा जी, मेरा छोटा भाई जो इंडिया में रहता ही नहीं, और मेरे बुज़ुर्ग माँ बाप इंक्लूडेड थे. इन सब को इन्वेस्टिगेशन के दौरान पुलिस की तरफ से बहुत सारी यातनाएं झेलनी पड़ी, जिसके अंदर मेरी नानी तक को बुलाया गया और इनके खिलाफ केस क्वैश कराने के लिए मुझे सुप्रीम कोर्ट तक जाना पड़ा. सानू एप्लीकेशन भेजी रिपोर्ट भी देहरादून आओ हाजिर होवो. उत्थे असीं गए, इन्हां रस्ते 10 बारी मैं बाथरूम गई, गड्डियों उतर के मेरा बड़ा बुरा हाल होया. गई अगों जांदियां नूं थानेदार मिलिया, उसने धमकी दी तुसीं दहेज मंगदे हो. दसो जी मैं अपनियां धियां 2 ब्याहियां ने, मैं दहेज नहीं दिता, नूं ब्याही दहेज नहीं ले, तो मैं ये को दहेज लेना सी, मैं कोई पैसा नहीं मंगया. मैनू कोल जज दे कोल लै चलो, मैं जज नाल गल करा एक बारी. हाँ देखो मेरा हाल है पैसे मंगन दा. Marriage, a union of 2 souls, 2 families, 2 cultures and 2 beliefs. A commitment for life and a celebration for a lifetime. But what happens when this bond breaks? When the relationship falls apart? Is it always a man's mistake? Is he and his family always at fault?
Is dowry or domestic violence always the reason? Perhaps no. It all started when there was a small little boy born. I saw him grow over a year, almost a year and a half, playing with me. He used to eat with me, he used to go out for drives with me, and right here on my lap. That's how the journey of a father and a son began. There couldn't have been a better experience in life. It all went down the tremors, because of some apprehensions and because of some doubts which were triggered off on certain occasions. I went and did a DNA test with my son. It was 17th of November 2012. There was a call from DNA Labs India, Hyderabad. They only called me to say that the DNA report that you had conducted with your child, it confirms with 100% certainty that this child is not yours. I was clueless. I did not know where to go. I did not know whom to say. I did not know what to talk about. cases we are doing around 150 in a month, right? And most of these cases are obviously disputes between husband and wife, but what is the cause of dispute is something different reasons every time. One reason is that the husband or the wife being involved with someone else, right, means adultery, infidelity. Another reason is compatibility. Husband and wife are not compatible. Third reason is a lot of parental interference between the couple, right? Then the fourth is non-disclosure of facts, before the marriage, and they normally get revealed after the marriage has happened. Such cases are also prominent, wherein the girls get married by their parental pressure, and later on, they realize that now they want to go back, and 498(8)(8)(a) is an easy escape. This law does not distinguish between the way our courts function. They don't distinguish between genuine maladjustment, which may not necessarily be a case of abuse. It's assumed that the moment a marriage is on the rocks, it's because the woman was being abused, that she is the wronged party. That's not always the case. There are plenty of examples where the woman is not the wronged party but the wrongdoer, because she treats her in-laws badly, especially if they are old, especially if they are not wealthy, not rich, and they are dependent on their son for old age support. In such cases, they can have it very harsh coming from the woman. मेरा नाम चेतन है। मैं पिछले 6 सालों से अपने ऊपर जो झूठे केसेस हैं उसके अगेंस्ट में मैं फाइट कर रहा हूँ।
my estranged wife is alleging that I am demanding 10,000 rupees dowry from them after 14 years of marriage. It happened because I shifted my old age parents to my place. My father is 84-year-old and my mother is 80-year-old. Both are heart patients, both have undergone heart surgery. And I am the only son who can take care of their bad health, who needs my help at this stage of life. So that is the reason I begged my wife that I am the only son, I have to take care of my parents, there is no alternative for it. But she was not ready for it and she has filed false 498. My name is Hussain Ali Abbas Zadeh. I got married in 2007 December, and the day I got married, my problems have started. Because of me, not only I have been involved into this particular mess, but my entire family is into this. I have lost not only my number of years, my career, my job, even everything I have lost it. Once the court even tried to do a counseling session wherein we should try to resolve the issue and we should try to work it out. At that particular point of time, she was, and even now she has many times she has stated to the court that she wants to come back and stay with me. But the only point is she wants to stay away, she does not want to stay with my family. Where should I leave my mother and father with whom I am born and brought up with? And for what reasons? And the thing is, before marriage it was not discussed that we will separate, we will live together somewhere else. When things were already crystal clear how we are going to lead a life, when there was no false hopes were given that we will either go abroad or we will live separately, then the question does not arise of me to live separate from my mother and father, unless they have done really something wrong, which has never been come across even now yet. Women who mistakenly use this law under the false impression that it will enhance their bargaining power, that the man will agree to their terms, end up with a divorce that they didn't really want. Because once a family has been locked up in jail even for 10 days, there's no way that they will accept this woman back. So instead of higher bargaining power, she loses all of it. Then it's a fight to the finish. People say, no matter what it costs, you're out. She came here and she fought with us. She broke the pots. She was in that attacking mode, no? So my mom, she immediately closed the door. So she got out of a helmet there. And this was that helmet. She broke that helmet on the railings, like. She took the CC, this red. It was a railing. It was was glass, no? She broke it here. And she started banging the door. And when I came, she was down, abusing us very badly. That reason is like and we couldn't control. No one could control. Neighbors and all came. They stopped her. She's just helling. She's sitting squatting on the road. Just because she received that petition, divorce petition. He wanted to give divorce, no? So that petition he received. Saturday she had received the divorce. Sunday she had to call me. She fought with me. She used all She pretended him that she will put your family members in lockup behind bars.
I will do that. You see that. I'm not going to spare you. And another threatening was that if it doesn't happen, I'll kill your son and myself. So these types of threats and the words what she used, these all poked him very much. He wants to give the divorce notice is because the 1.5 months back she had pushed him out of the house. Told She throwed him out of the house. Took his belongings and threw everything and said go. He wanted to get some my father's photo he had inside. He requested Evelyn, I want the photo. And she tore his bunions, the t-shirt, everything, and she pushed him out of the house. Physical abuse also was there. Even he's got a bang she gave on the helmet. She has bitten him. She has done to Manoj also once. Long back when he was staying in Kalyan Nagar together, he has gone to the police station, surrendered himself, stating that I cannot bear a torture. Please file some case on me so that I'll be behind bars. I don't want to go to my wife. I cannot bear this torture. Did they register the No, they complaint? didn't register. They just laughed away and they said, you go home. He bared all this because of his son. You know, when he committed suicide, on this t-shirt, he's written sorry son. Sorry son. Son died, and he's worn that t-shirt and he's committed suicide. And the Monday night itself he has committed the suicide according to the PG information. And we came to know on Tuesday afternoon around 12 o'clock by HL police station, police people who had called us and informed us that Manoj is hanged. And after that, even the police personnel who has called up Pramila immediately and told her that your husband, Mr. Manoj Kumar, has hanged here and he is left a death note on you. And she has replied to the police that she doesn't want to take anything. She hand over the body to their brothers. I am least bothered about it. And also I know how to take a compensation from them. What did he write in the suicide note? He has written the thing. This is to the police people that I am committing suicide is because of my wife Pramila and my mother-in-law Devi. The daily basis they used to abuse me, humiliate me, and there is a small note below that to the family members. I am sorry, mom. I am sorry. I had to take this extreme step. Lots of love. People think that if they have never demanded dowry or they have never ill-treated their wife, they can never have a 498A case against them. They can never be implicated in this 498A mess. But this is not true. Recently, we have seen few cases wherein the husband was, he objected to the wife who was extensively into social media, and he asked the wife not to, spend so much time in the social media, and there was a fight after that, and it eventually was converted into a 498A case, and there was a domestic violence case also against the husband. Similarly, there was a case where the husband was, asked to take the wife on a expensive shopping spree, and there was another case wherein the husband could not take the wife for a overseas honeymoon trip, and it eventually led to 498A and a domestic violence complaint. So small issues, petty issues between the wife-husband and the relationship getting sour, they all get converted into a 498A, a dowry complaint, and a domestic violence case eventually. क्या परफ्यूम किसी की शादी टूटने की वजह बन सकता है?
आपको यकीन ना हो, लेकिन बदलते दौर में हंसती खेलती शादीशुदा जिंदगी में महंगा परफ्यूम भी पति पत्नी को तलाक के मुहाने पर लाकर खड़ा कर सकता है। ये कोई फसाना नहीं है बल्कि हकीकत है। दिल्ली के रहने वाले एक जोड़े की हकीकत, जिनके बीच एक परफ्यूम को लेकर, महंगे परफ्यूम को लेकर बहस शुरू हुई और वो बहस इस हद तक पहुंच गई कि अलगाव की मुकाम तक ये बात आ गई, तलाक तलाक और तलाक। 5,000 रुपए का परफ्यूम खरीदेगी? पागल हो गया? दिमाग ठीक है तेरा? दिमाग ठीक है क्या? आज तक जिंदगी में मैंने 5,000 से कम का नहीं खरीदा। आपका दिमाग में ठीक कर लूं? भैया मेरे पास कोई पैसा वगैरह नहीं, अननेसेसरी खर्चों के लिए तेरे क्यों नहीं है आपके पास पैसे? ज्यादा फालतू बोलने की जरूरत नहीं है। यार 5,000 रुपए पूरा महीना चला दूं यार? चलाते रहो महीना। मुझे 5,000 रुपए चाहिए, जहाँ से मर्जी लेकर आओ। जिम्मेदारी हूँ मैं आपकी। शादी किया आपने मुझसे। यार तू अच्छा ड्रामा कर रही है यार। कौन सा ड्रामा? ड्रामा तो मैं तब करूंगी ना जब पुलिस में जाके बोल दूंगी, सत्यम कंप्यूटर से जाके बोल दूंगी, गुस्से दूंगी अंदर। क्या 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 बोलेगी? क्या पागल होगी? क्या करेगी तू? क्या बहुत कुछ कर सकती हूँ मैं। अभी तक आपने मुझे देखा ही नहीं है। फिर क्या कर लेगी है बता? झूठा केस डाल दूंगी आपके ऊपर डाउरी का, कुछ खा लूंगी और पुलिस स्टेशन में जाकर कहूंगी मारने की कोशिश करी है मुझे। पिछले 3-4 बार भी मार चुके हैं मुझको। क्यों वो फालतू में बात कर रही है? फिजिकल टॉर्चर करते हैं, मेंटल टॉर्चर करते हैं मेरे साथ। बोलो तो सही। कुछ पैसा ना देकर देखकर तो देखो सही। यार एक बात बता, ये तो तेरे से क्या होगा? क्या क्या मिलेगा? क्या तुझे? मेरे को पैसा चाहिए। एक बात बता, अगर तू ऐसा बोल देगी मेरी नौकरी चली जाएगी, मैं कहाँ से पैसा करूंगा तुझे? तो जहाँ से मर्जी जाओ, नौकरी जाने का काम ही क्यों पड़ता है? पहले ही पैसा दे दो। The allegations that are put up in 498A and in domestic violence are the same. That there was harassment for dowry. I used to beat her. My family used to beat her. I used to abuse her. My family used to abuse her. Only allegations of abusement, of physical violence and dowry. They accuse me of taking 15 lakh rupees of cash in dowry, of 50 tolas of gold. My question is, did you mint up this 50 tolas of gold in your house? What evidence they have submitted in the court of law for 50 tolas of gold is only cash bills of 1,40,000 or so. Is 1,40,000 rupees can get you 50 tolas of gold? Is this the medical proof that you are giving of domestic violence, of physical torture and everything? They claim that they have spent 75,000 rupees on her medical expenses because she was unwell. When I asked her to bring even a single piece of bills regarding the 75,000 rupees of accusation, they say they don't have any bills. So what is it about? 4-व्हीलर पर बैठ करके आराम से गई और झूठा केस उसने लगा दिया कि मारपीट के घर से निकाल दिया, कपड़े लत्ते नहीं दिए, जबकि वो सारा सामान अपना बैग में भर करके ले गई। जो जेवरात उसके शादी में चढ़े थे वो ले गई। जो उसके पिता ने एक जंजीर और एक अंगूठी दिया था वो अवधेश से पहले ही ले चुकी थी, वो लड़ाई करके वो सब ले गई। इसके बाद जा करके हम लोगों पर झूठा 498 का केस किया। वो कह रहे हैं हमने शादी में 20 लाख नगद दिए, 4 लाख का हमने सामान दिया। अरे 20 लाख कोई छोटी मोटी रकम नहीं होती है, और 20 लाख रुपए को हमने ऐसी कोई चीज़ तो है नहीं कि ला करके हमने बोरा में भर के रख लिए हैं, या उन्होंने उनके बोरा में था, बोरा से हमें बोरा दे दिया। अरे भाई किसी बैंक से निकाला होगा, वो बैंक से निकाल करके हमने उस रकम को किसी बैंक में रखा होगा, तो उस बैंक को आप देखें, बैंक में कभी ऐसा ट्रांजेक्शन हुआ है क्या? हमारा लड़का यही कहता था कि इतनी बड़ी रकम का ट्रांजेक्शन किसने देखा, चाहे वो पुलिस हो चाहे वो न्यायालय हो। लड़के ने हमारे महिला आयोग को लिखा, किसी ने जवाब नहीं दिया। मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश को लिखा, बड़े बड़े अधिकारियों को लिखा, किसी ने उसका जवाब नहीं दिया कि आखिर इस तरह से झूठे केस फंसाया जा रहा है, इसकी असलियत कैसे सामने आएगी। आप यदि 50 FIR को देखोगे 498 की, तो उनमें टेंस ऊपर या नीचे होगा, पर बात एक ही होगी कि मुझे मारा पीटा, शराब आके जलाया और घर से 3 कपड़ों में निकाल दिया। क्योंकि जेन्युइन बात होगी तभी तो आदमी लिखेगा जो कोई जो बात होगी, और जेन्युइन नहीं होगी, और जो फिर मोस्टली एडवाइस ली, चाहे वो एडवोकेट से लें चाहे बाहर से लें, चाहे पुलिस वाले ही हुई बता देते ऐसे नहीं ऐसे ऐसे करके लिख के ले आइए, और वो एक सिस्टम चला रहता है। टाइपिस्ट के पास जाइए, भाई ये मैटर करना है तो फैक्ट थोड़ा चेंज करिए, और वो सेट फॉर्मेट है कि भाई कुछ दिन तक तो लड़की ठीक ठाक रही, उसके कुछ दिन बाद ही
सास से ताने मारने शुरू कर दिए और कम दहेज लाई है और तंग करने लगे। 1-2 बार पंचायत हुई, समझाया म्यूचुअल से, बात नहीं बनी तो लड़की के साथ मारपीट कर दी। अब चूंकि मेडिकल तो होते नहीं है बहुत सारे केसों में, तो उसका ये अपना ये वो ले लेते हैं बहाना कि भाई मेडिकल ये नहीं कराया कि भाई सोसाइटी में बदनाम ना हो जाए, कहीं आपस में निपटा लें, अपने पेशेंसली अपने देखते रहे। There was no investigation in your cases? Investigation of what kind? I don't know if what kind of investigation was done even before the filing of 498A. If any kind of investigations would have done, then at least some kind of statements would have put across of my neighbors, of anybody who has seen this kind of things happening. Where has this kind of abuse happened? Where? 498 के केस में जो गवाह होते हैं मोस्टली वो लड़की वाले के ही होते हैं। चार्जशीट में जितने भी गवाह थे, कभी क्या पुलिस ने उसके जहाँ ससुराली वहाँ का भी कोई एविडेंस कलेक्ट किया आज तक कि भाई ये कैसे थे, लड़की कैसी रही? कभी नहीं। तो इसका मतलब जो इन्वेस्टिगेशन हुई वो एक तरफा ही तो हुई। न्यायपालिका तक पहुँचते पहुँचते जब ये केस पहुँचते हैं कोर्ट्स के अंदर तो बिल्कुल रूप अलग होता है इनका। और जब हमारे सामने पिटिशनर खड़ी होती है, कंप्लेनेंट खड़ी होती हैं, तो वो कुछ और बता रही होती हैं और लिखा कुछ और हुआ होता है FIR। तो यहाँ इन्वेस्टिगेशन का एक बहुत बड़ा फर्क नजर आता है। डॉरी डिमांड में तो अब मोस्टली बेल मिल जाती हैं, अभी थोड़ा कोर्ट भी लिबरल हो गई है बेल में, हरेसमेंट तो है लेकिन बेल मिल जाती हैं। तो एक नया ट्रेंड निकल के आया है समाज में, जो लड़की पक्ष के हैं, तो लड़कियां क्या कर रही हैं कि वो अब रेप के एलिगेशन लगा रही हैं, अटेम्प्ट टू रेप। एविडेंस तो उसमें होती नहीं है कि उनका एलिगेशन ही सफिशिएंट है। कारण उसके ये है कि हाउ सेंड टू जेल जाने के रास्ते कैसे बने। तो एक नया ट्रेंड आ गया भाई, इन पे अटेम्प्ट टू रेप का एलिगेशन लगाया जाए ससुर पर। तो मैं केस कर रहा हूँ वैसे, उसमें अटेम्प्ट टू रेप का ही केस बनाया लड़की वालों ने, और ससुर को जेल हुई 2 हफ्ते की, वो जेल में रहे। और 75 ईयर्स उनकी एज, एक बूढ़ा आदमी बीमार और सोसाइटी में उसका अच्छा नाम, और लेकिन लड़कियों ने उस केस में उनको जेल भिजवा दिया। और उसका प्रेशर बनाया, प्रेशर इतना बन गया कि उन्हें 20 लाख रुपए देने पड़े। और 20 लाख रुपए देने के बाद वो रेप केस भी ख़त्म, एलिगेशन भी ख़त्म, वो सारी चीज़ें अपने ख़त्म हो गई और settlement हो गया उनका। So these provisions are grossly misused, but they are mostly misused on the advice of counsels, advice of advocates. Advocates think that they are helping their client in getting justice, but actually this ultimately results into injustice to the whole society and to the system as well. Hello. Hi, how are you? I'm good. Just go through this complaint couple of more times. Yeah. 2-3 कहानियां इसके अंदर, लेकिन इसको अगर आप फील करोगे आपके साथ ऐसा हुआ है, आना नहीं पड़ेगा आपको। कल तो अभी डिटेल में उन्होंने पूछा नहीं, थोड़ा बहुत पूछा तब बोल दिया मैंने। नेक्स्ट टाइम तो फिर वो ही ज्यादा बताना। तो अमृता जी, आप मेरी रिक्वेस्ट है इसको 3-4-5 गाड़ी कर दीजिए, पढ़ने के बाद मैसेज मार देंगे। मुझे ऐसा ना लगे ना कि आपकी बना बना के सत्यानाश हो जाए। ये आपके साथ एक्चुअली में हुआ होता ना। हाँ जी। तो सवाल ही नहीं करते थे, यू वुड हैव आंसर्ड। उसको क्या कह रहा है, साले मेरे कमरे में घुसाता था, एक खर्ची कुत्ता है, ही वांट्स टू टच मी एंड ही वांट्स टू फील मी एंड ही वांट्स टू हैव दिस। समझते नहीं उसकी आंखों में क्या रोमिंग आई है। नहीं, अभी 4-5 बार तो पढ़ा है, लेकिन अभी थोड़ा वो हो जाता ना। 4-5 बार और पढ़ोगे ना तो सारा आपका अंदर ऐसे उसमें उस रोल में समा जाओ। सोचो मैं मालूम ये मुझे ऐसा रोल करना है। ठीक है। इसका भुगतान करने के लिए आगे आप करोगे, ये अंदर जाएंगे, ये अंदर जाएंगे, ये कॉम्प्रोमाइज करेंगे। अगर ये कॉम्प्रोमाइज करेंगे तो हमारे टर्म्स करते रहेंगे ना। हमारी टर्म्स है कि 50 लाख दो, हमें हमारे टर्म्स है 30 लाख दो, वो देंगे तो हमें रेफर कराएंगे। वो तो अभी भी यहाँ पे बोल रहा था कि मैं लड़का रखना चाहता, तब भी वो अलग रह रहा है, वो लड़की को रखना चाहता है। नहीं, वो तो स्ट्रैटेजी है। आप प्लीज आप तो सुनो, आप इंटरव्यू मत करो। तो जी आई डोंट वांट टू स्पीक, मेरी एलिगेशन देखो जी, इसने क्या क्या किया है, मैं रह सकती हूँ, आप रहना चाहती हो उसके साथ? नहीं, मैं तो नहीं रहना चाहती है ना। उसको बोलो जी ये शादी में ये हाल कर सकती है, तो 498 को जिसका मतलब है उसने डाउरी डिमांड से पूछा कि हमारा पीटा ये क्या है, उसकी सजा भी तो मिलेगी, संभालो सलाम हो जाओ। और साथ में कह रहा था नेक्स्ट टाइम मेरा आएगा ना बेटा, वो सारी रिकॉर्डिंग लेके आएगा, सुनना सारा। उन लेडी को ये बता के गया है कि रिकॉर्डिंग है सारी। ठीक है, तो सुनना, पहले सुनो नहीं, कुछ नहीं सुनना, कहना नहीं, फिर उसके आप अपना डिफेंस बनाएंगे जो रिकॉर्डिंग की हुई है। And I'm always there to support you, okay? Okay. Yeah. Very good complaint to these guys. Okay. Okay. ठीक है। एक मिनट, मेरी मदर से बात करोगे? उनको भी करने। Just give me
कॉलेज पढ़ेंगे, कुछ लोग बैठे हुए हैं। चलो ठीक है, ओके फाइन। For 98A does not come alone. Matrimonial litigation can be a web of cases in which a husband and his family get trapped for years, facing a system that gives little credence to their cries of innocence. जितना भी कानून में महिलाओं के लिए इनके प्रोटेक्शन के लिए बनाए गए हैं, उन सभी में केस दायर किए जाते हैं, कोई नहीं छोड़ा जाता उसमें। 406 भी आएगा उसमें, 498A भी आएगा उसमें, 125 भी आएगा उसमें CRPC मेंटेनेंस के लिए। उसके अलावा एक DV एक्ट है, डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट, उसको भी लाएंगे। यानी कि जितने भी हैं, जो भी जितने भी लॉ में प्रोवाइड किए गए हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए, उन सभी को वो एक साथ ही डाले जाते हैं। With same set of allegations, he filed number of cases. First it was 498A, then it was 406, then 507, then it continued with 377 and 384, as well as followed by domestic violence and 125 CRPC, and then divorce. So she left nothing for me to come across out of it, and I actually paid a price for getting married. I have around 14 cases in multiple courts. I have two 498A cases. One is in Chennai. The Chennai one has both 498A, Dowry Prohibition Act, Section 3 and 4, and 406, 506, etc. Many of my relatives are implicated in that. I have one more criminal case, 498 in Bangalore, where one of the accused is having a stay from the High Court of Karnataka. Also, we have cases in domestic violence in Chennai, which has been stayed by High Court. Do you think you would win your cases? Yeah, definitely, but it will take very long time. Maybe my son will fight my cases. Now, when Domestic Violence Act was framed, I think the Parliament should have framed a total family statute, and this 498A maintenance and everything should have been brought under one law, where the one judge should know how many cases. You see, now a person, if he is to be harassed, you see, the maintenance case will be filed, one case will be filed at one place, second at second place, third at third place. And since Domestic Violence Act gives right to file case at the place where woman lives, see, if the marriage and husband family is living in Bombay and she goes to Kashmir, she can file case in Kashmir. So there should have been one family law which should have dealt with all these matters. So overall, there will be 6 to 7 cases for a simple marriage is going to be filed, that is nothing called multiple litigations. In the Constitution, it has been told a person cannot be punished for a same offence twice. But unfortunately, our lawmaker, in the name of dowry, has made at least 6 to 7 laws, and pupils are misusing, lawyers are misusing, because a normal person cannot handle so much litigations, and then ultimately they surrender. Most of the cases end up in compromise after settlement by taking, you see, lump sum money. They, at the time of taking lump sum money, they include money spent on marriage, money spent on all rituals performed before marriage, and spent on entertaining guests and everything, and then they make a lump sum, and then you see matter is settled. All these cases are then compromised. Everything cruelty goes once money is given. The solution usually in these cases is that the girl asks for a huge amount for settlement. Yes. Yes. She wants something to settle down, and there are two situations when the inquiry is going on. If the differences are not too much, and if the situation has not gone beyond a point, then the attempt is to find a solution where the boy and the girl stay together. They start staying together. If the situation has not gone beyond a point. And if situation has gone beyond a point in a way that now both the sides say that no, the boy says that no, I'm not going to stay with this girl, or girl says that I can't go back to this family because they treat me very badly, then the other options are explored, in which, as you are saying, that a big amount is asked for as a compensation.
Does that happen in the presence of the officials or? Yes, I mean they of course they whatever they have to say they say it in the presence of women officials. Yes, it's an alternative way of grievance redressal, where the girl side says that they should be compensated. There is demand of money at every stage. Just before the cases are started, there is a demand that in case you pay up the money, there won't be any cases against you. And in the CAW cells, there is again demand that if you pay the money, there won't be any FIR against you. Once there is an FIR, there is a demand of money again, that if you pay the money and settle the cases, there won't be any arrest made in the cases. While the cases are going on, there are demands at different levels, at different stages, that you pay up the money, get the cases squashed, and everything will get settled. सेटलमेंट रेट्स डिपेंड करता है कि उनकी अपनी स्टेटस क्या है, लड़के वालों का स्टेटस क्या है, उनके स्टेटस के हिसाब से डिमांड की जाती है। अगर अच्छा स्टेटस है तो वो 30 लाख 35 लाख, लिमिट नहीं है कोई भी उसकी, स्टेटस क्या है उनका, बैंक बैलेंस उनका। लेकिन मैंने हमेशा ये देखा कि जितना भी सेटलमेंट हुए, म्यूचुअल सेटलमेंट या मीडिएशन से या कोर्ट में या और किसी लीगल सेल में कहीं भी जहाँ भी प्लेटफॉर्म मिले, सब में डील होती है, नो डाउट। सब में पैसे का लेन देन होता है। बिना पैसे के लेन देन के मैंने अपने पीरियड में कभी कोई मैटर सॉर्ट आउट नहीं होता देखा, ये एक सच है। नहीं, बहुत अच्छी आ रही है। मम्मी पापा को नहीं सुनाई दे रही मेरी आवाज? अच्छा, ठीक है। मैंने कहा जो तू डिवोर्स की बात कर रहा है ना, तू पे आ गई मैं भी। आप गया फाइल पे। मैंने कहा जो तू बोल रहा है ना गौतम, तू बोल के दिखा रहा है ना डिवोर्स दूंगा। मैंने कहा तुझे वहाँ पे डिवोर्स दिलवाऊंगी और कोर्ट में सारा पैसा लूंगी। तो कोर्ट में एक एक चीज, अपना गहना, कपड़े, चीजें जो तेरी माँ कोरियर करेगी ना, उसको बोल कोरियर ना करे, वहाँ पे लूंगी कोर्ट में एक एक करके। और कहता हाँ तुम पैसा भी अब। मैंने कहा बिल्कुल। मैंने कहा 50 लाख रुपए रेडी। कहता कौन सा 50 लाख? मैंने कहा खर्चा हुआ है ना जो हमारा। कहता कितने 4-5 टोटल 2-3 लाख का खर्चा। मैंने कहा 2-3 लाख नहीं बेटा, 50 लाख के एलुमिनाई उस पर तुम्हें वो करवाऊंगी, 50 लाख का वो करूंगी कि तुमने 50 लाख हमारे खर्चे। मुझे कहता 50 लाख शक्ल देखिए। मैंने कहा बिल्कुल। कहता हाँ ठीक है, तुम्हारे मुंह पर मारेंगे पैसा। मैंने कहा ना बेटा, मुंह पे मारने वाली तू मत सोच, तू पैरों पे रखकर हाथ जोड़कर जाएगा। तू नौबत हो मत लेकर आ। मुंह पे मारना तो बहुत दूर की बात है पैसा। मैंने कहा मुंह पे नहीं तुम मारोगे, तुम पैर धोकर पी कर जाओगे कि हमें माफ कर दो, हम ये लो पैसा, हाथ जोड़ के देकर जाओगे। मत सोचिए मुंह पे मारकर जाएगा। सही बोला ना? सही बोला ना? मर गया। It starts at the complaint stage in a police station, where the reality is, and this is not about the department as such, all, and I'm talking about the few, where they make money from both the sides. Step 1. Step 2, certain police stations recommend their lawyers who will help the husband to get a bail. So there is a nexus between the police and the law. So the police will file an FIR and he will tell the same husband, you go to an XYZ lawyer because he will do the work for you. We do not know what is the equation there. And then rest, I don't want to say anything. Less said the better. The judges are making big money from it. This has become a real racket because lawyers who specialize in these domestic violence and domestic blackmail cases also have their setting with judges. Whether to give bail or not, it all comes at a price in most instances. So on all sides,
it's become an instrument of blackmail. And I know so many lawyers who are good friends of mine who make very lucrative deals with women, saying, we'll file a case with these charges, whether or not there was marital violence or not, but we'll split the money. There are lawyers waiting their mouths out for asking good amount of money. There is the Mahila Ayog. Even there's only one person who will come and coordinate with you, and then the money will be distributed among the Mahila Ayog, the police. They take a huge amount of money, and even the media people also come into the picture, and they extort money from you. Do or die, the guy has to surrender at that point of time if he is not strong to fight it. अगर कोई निर्दोष है उसको भी सेटल ही करना पड़ेगा। निर्दोष है तो मतलब दो ही रास्ते हैं। निर्दोष है तो वो निर्दोष अपना कोर्ट में साबित करे, उसमें साबित करने के लिए टाइम लगेगा। फिर चैनल हैं, एक कोर्ट में निर्दोष हो गया, उसको फिर अपील हो जाएगी, हाई कोर्ट में अपील जाएगी, सुप्रीम कोर्ट तक जाएगी, तो वो टाइम कंज्यूमिंग है। टाइम कंज्यूमिंग इन द मीन टाइम जितना टाइम लगेगा, अब एज गुजर रही है, मतलब आदमी की क्या करे, 20 साल या 15 साल लिटिगेशन में फाइनल होने में लग गए, तो उसके बाद तो ना वो रीमैरिज हो सकती है, कहीं दोबारा नहीं हो सकती, ना लड़की की हो सकती, ना लड़के की हो सकती। तो वो टाइम को कम करने के लिए ही सेटलमेंट होती है, अभी किसी तरह से ये लिटिगेशन खत्म हो। क्या लड़के के पास इन मुकदमों से बचने का कोई वो है? कोई तरीका नहीं है ये बचने, उसको तो बस कोर्ट में अपना साबित करना है कि मैं निर्दोष हूँ, और उसमें टाइम और कोई। As criminal cases in India have no fixed time of resolution, trial under 498A can take years and sometimes decades to finish. Given the history of the abuse of the provision, today most cases are registered only after a preliminary investigation at crime against women cells. Despite that, while the number of cases filed has increased over the years, convictions have gone down rapidly, raising a question on authenticity of cases that are entering the system. Since 1998, of 5,41,000 cases that were tried, more than 4,37,000 resulted in acquittal. Of 14,27,000 persons tried, 11.5 lakh were not found guilty. Justice is a distant dream even after an acquittal. I was acquitted in 2009, and then I filed a defamation case in 2009. Until now, till 2013, they are finding excuses for not taking my case. So as if they're questioning what really is defamation. And if my experience in jail is not defamation, then I wonder what is defamation. Defamation is a pretty soft word for what I've experienced. Forget about material benefits, forget about maintenance, forget about money, forget about property. 6 years of my life I committed in this marriage. Would I get back that time? Can I even clock back the time when I was 28 or 27 when I got married? Can I get back those years of my life? Forget about that. Can you give me those 2 days of my life when I was inside Arthur Road jail? एट द एंड ऑफ इट इसमें क्या होगा अगर मेरा बात कभी सच निकलेगी और मैं अगर कभी इसमें से छूट जाता हूँ, एक्विटल होता है, वो भी 1 साल 2 साल 5 साल बाद, उसमें कोई फिक्स नहीं, फिर भी मुझे क्या मिलेगा? इसमें सिर्फ एक्विटल मिलेगा। मुझसे वो चीज़ छीनी गई है जो मुझे कभी मिल नहीं सकती। विल देयर बी एनी कॉम्पनसेशन फॉर मी? नो, नेवर। एंड वॉट एवर आई विल गेट आउट ऑफ इट? नथिंग। माई 5 years somebody will take away from me and will give me nothing for a crime which I have not done. This is justice in India. This is not fair. The present system of the judiciary and the law is not sufficient once the person proved that the allegation was wrong. Even we have cases where a person after 10 years fight in the court proved
The allegation was wrong and judge is giving only 100 rupees fine. See, today the situation is that we have a provision of false prosecution, but people dread to go to courts. Why? Because you do not know how many years it will take. Even a complainant, you see, may suffer more in filing case against somebody than making others suffer. I think if we change the law and make it compulsory for the judge that when he is deciding case, if he finds that the complainant has filed this case falsely, he is empowered simultaneously to punish the complainant for making a false complaint, then this problem will be solved in a large manner. In criminal law, there is no compensation or cost being given to for the acquittal of the accused. It just, you get their freedom, that is taken as a big thing. Who compensates, how much compensation, in what manner? The most valuable asset of a man is his reputation and his privacy and his dignity. These false cases rob you of that dignity. Trial by media robs you of that dignity. Even before a person is convicted by a court, the media has already convicted him in the public domain. Look at the agony, look at the torture that is caused to the family, the friends, and to the person concerned. No one has come up with an answer. Can the media restore the reputation that they tarnished? And they just shrug the question away. Therefore, anyone who suffers from a flawed implementation or an abuse of the law must have an effective, efficacious and practical redressal mechanism. Now, I am unable to tell you off the cuff what that should be, but its need is self-evident. Misuse of 498A has been commented upon time and again in the last 2 decades. In 2003, Justice J.D. Kapoor said that the abuse of the provision was hitting at the foundation of marriage and asked if it wasn't a social catastrophe. In 2002, Justice B.S.A. Swamy suggested that the law should be made non-cognizable and bailable so that ill-educated women did not misuse the law and innocents were not harassed for contacting marriage with egoistic women. Justice Dalveer Bhandari of Supreme Court of India in 2002 asked for relook of the entire provision as large number of complaints filed with oblique motives were not only flooding the courts but causing enormous social unrest, affecting peace, harmony and happiness of the society. Justice Gyan Sudha Mishra in 2012 observed that there is a tendency to implicate all family members in such matrimonial disputes. In case of Sushil Kumar Sharma versus Union of India, Supreme Court of India observed that merely because the provision was constitutional, it did not give license to unscrupulous persons to wreak personal vendetta or unleash harassment. Equating abuse of law to legal terrorism, the bench opined that the provision was intended to be used as a shield and not an assassin's weapon. Justice Malimath, in his report on reforms of criminal justice system, has recommended that the law should be made bailable and compoundable. Despite several recommendations by the apex courts in India, 498A remains unchanged till date. The matter has come up in Parliament. I remember I had asked this question of Sri Lal Krishna Advani when he was the Deputy Prime Minister and Home Minister in the Rajya Sabha when we were in the opposition. And the then Home Minister was candid enough to acknowledge that even he is aware of the abuse of this law. But he also admitted that he was unable to do much about it because of the force of opinion of the women's organizations. I object to the term law being misused. I really seriously object to that term because when you say law has been misused, then you are giving an impression that in this country there is no judicial system which will really scrutinize the cases.
and which there is no fairness. But the judiciary itself is saying, ma'am, Supreme Court said it as legal. So they said it. They said it. Whatever you see, the whole thing is that if dowry is not a problem in this country, for me, that day it will be acceptable, and we will, whatever, when not a single girl is killed for a motorcycle, for a gold chain, for an apartment. देखिए, कई बार मुझे भी लगता है कि कहीं ना कहीं मिसयूज़ होता है इसका, लेकिन जिस क्वांटिटी में बताया जाता है कि यहाँ भी मिसयूज़ हुआ है, वहाँ भी मिसयूज़ हुआ है, ऐसा नहीं है। 2-3% केसेस ऐसे होते हैं जहाँ मिसयूज़ हो जाता है। इसमें मेरा पहले भी कहना था कि जो FIR जैसे ही रजिस्टर होती है तो कायदे से सबसे पहले हस्बैंड की अरेस्ट होना चाहिए और उसके बाद प्रॉपर इन्वेस्टिगेशंस होने चाहिए कि उसमें इन लॉस का भी इन्वॉल्वमेंट है कि नहीं है। जनरली क्या होता है कि एक साथ सबको अंदर कर देते हैं और कई ऐसी रिस्पेक्टेड फैमिलीज़ भी होती हैं कि सारा फ़ायदा उठाने के बाद भी लड़की इस तरह से कर देती है, पर रेयर केसेस में, हर केस में नहीं होता। तो मेरा मानना ये है कि इन केसेस में प्रॉपर इन्वेस्टिगेशंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। It is a criminal offence, and if you let the bail be available, bail is available. Look, it's not that bail is not available when you say non-bailable. It's a wrong legal understanding that still court can consider and give bail under certain conditions. So it's not to say that non-bailable is never bail. So because there is possibility of influencing the case, that is why you keep the criminal out. And secondly, non-compoundable because there is always possibility of putting pressure on the girl to compromise. Though it is bailable, I'll just give you the statistics. There are about 2 lakh people arrested every year despite of various circulars. Which statistics National is that? Crime Record Bureau. 2 lakh for dowry? 498. Totally wrong. 498. 1,43,000 men and 43,600 women. I'm giving you just the last year statistics. You can imagine how serious the issue is in the country. You can imagine how greedy our people are. It's greed for money that leads people to ask for dowry. How are they then acquitted of what And they also have greed, done? How are they then released of what they have done? Well, look, picking up statistics and hoisting an argument on that is always welcome because you create more awareness. And I think the more credible the statistics, the more alarming the statistics, the greater would be the responsiveness of those in charge to respond to that situation. So that must be done. But don't make this debate into a man versus woman debate. It has to be, in a sense, a gender neutral debate. It must be a debate that focuses on ensuring the credibility and the efficacy of the law rather than converting into a accused versus the victim kind of a thing. While tussle between lawmakers, practitioners and women's rights activists continue on what to do with 498A and its growing abuse, people are losing lives. A provision that was made to save women from dying is leading to death of men and their families too. अवधेश को उनके ससुराल वालों ने बहुत सारे मुकदमे करके और टॉर्चर किया उसको। जब वो बैंक जाता था तब बैंक में जाकर के इंसल्ट करना पत्नी द्वारा, स्टाफ के सामने बेइज्जत बातें करना। इसके बाद में उनके लोग कभी तेजाब फेंकने की बात करते, कभी जान से मारने की बात करते, कभी कहते कि मुझे ये मकान मेरे नाम, वो लड़की कहती ये मकान मेरे नाम लिख दो,
25 लाख रुपए दे दो और सब लोग झांसी छोड़ के चले जाओ। ऐसी विडंबना थी, ऐसे ऐसे प्रताड़ना किया लड़के को। 498 का केस लगा, हम लोग वो लड़ रहे थे। उसके बाद उसने डोमेस्टिक वायलेंस का केस लगाया, हम लोग वो लड़ने लगे। उसके बाद जब उससे वो भी नहीं हुआ तब उसने फिर हमारी प्रॉपर्टी के ऊपर केस किया, उसकी बंटवारे के लिए हम लोग वो लड़ने लगे। इन सब चीज़ों को लेके पापा टेंशन में रहने लगे और पापा को अटैक भी आया इस चीज़ को लेके, हार्ट अटैक हुआ। और ये सारी चीज़ों को देखते हुए अवधेश को ज़्यादा टेंशन रहने लगी कि मेरी वजह से मेरी पूरी फैमिली सफ़र करने लगी है। हम लोग उनकी डिमांड्स नहीं माना तो उन्होंने जनवरी 2015 में मेरे और पापा के ऊपर मॉलेस्टेशन का केस लगाया। इस मॉलेस्टेशन के केस की वजह से सबसे ज़्यादा जो परेशान टेंशन में वो अवधेश रहने लगा कि मेरी वजह से पूरी फैमिली सफ़र कर रही। और इसी चीज़ को लेके अवधेश ने फरवरी को ऐसा कदम उठाया कि मुझे नहीं पता मेरे इस फैसले से आगे क्या होगा, पर मैं ये जानता हूँ कि कम से कम मेरा परिवार और मुश्किलों का सामना नहीं करेगा। मैं अवधेश यादव आज ये फैसला लेने पर मजबूर हो गया, सिर्फ मेरी पत्नी उन्नति और उसके भाई अभिषेक के कारण। उन्नति ने मेरे और मेरे परिवार के ऊपर झूठे केस लगवाए। क्यों इस तरह का कानून हमारे देश में बना जो सिर्फ एक लड़की के मौखिक बयान से सबको परेशान कर देता है? क्या एक मौका नहीं मिलना चाहिए दूसरे पक्ष को अपनी बात रखने का? सिर्फ उसके एक बयान से मुझे मुजरिम बना दिया। पुलिस बैंक में आ गई, मेरी अपनी इज्जत जहाँ मैं काम करता हूँ खराब हो गई। उसके सिर्फ एक बयान से पुलिस मेरे पिता और भाई को थाने ले गई। मेरे परिवार वाले जिन्हें पूरी ज़िंदगी कभी थाने जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, उनको यह दिन मेरे कारण देखना पड़ा, जबकि उन्नति की एक भी बात सच्ची नहीं थी। ना दहेज, ना मारपीट। मैं हमेशा खुश रहने वाला इंसान था। मुझे काम करना और हमेशा जीतना अच्छा लगता था। मुझे अपनी ज़िंदगी से प्यार था, पर मेरी शादी के बाद सब कुछ खत्म हो गया, सब कुछ। मैं ह्यूमन राइट्स कमीशन, वीमेन राइट्स कमीशन से अनुरोध करता हूं कि वो देखें हमारी गलती है भी या नहीं। मैंने कुछ गलत नहीं किया। बहुत सोचा, पर इसके अलावा कोई रास्ता नज़र नहीं आया। माँ पापा, मुझे माफ़ कर देना और अपना ख्याल रखना, वरना मुझे कभी शांति नहीं मिलेगी और किसी के भी आंखों में आंसू मुझे दुखी करते रहेंगे। मेरी पहली और आखिरी ख्वाहिश यही है कि मेरे परिवार वाले हमेशा खुश रहें जैसे वो मेरी शादी से पहले थे। मेरी अंतिम इच्छा मेरे परिवार वालों को छोड़ दिया जाए। मैं तो सब लोगों से कहना चाहूँगा कि समाज में ये विकृतियाँ, समाज की ये विकृतियाँ खत्म होना चाहिए। और लड़की ही नहीं, लड़के वालों ही नहीं परेशान करते लड़की को, लड़की वाले भी लड़कों को परेशान करते हैं। और यहाँ तक परेशान करते हैं कि आत्मसम्मान के लिए लड़के को अपनी जान तक देनी पड़ती। मेरा लड़का गया, आज उसका पितृपक्ष का आखिरी दिन। मुझे सुबह से ही हम लोग जो है बीमार है ही हैं और बीमार पड़े हुए हैं। मैं लोगों से कहूँगा कि एक पक्ष को ही सुन करके प्रशासन से मैं निवेदन करना चाहूँगा कि केवल लड़की को सुन करके लड़के वालों पर जुल्म न ढावें। ऐसे कानून में बदलाव होना चाहिए जहाँ लड़के को
अपनी जीवन से हाथ धोना पड़े। हम लोग पूरे बुढ़ापे का सहारा चला गया। All the men are not cruel. There might be some men who are doing it, but all the men are not cruel. Like Manoj, there are many innocent people who are there in the society. So what is the case of that these peoples who are innocent? If this law is going to be like this, definitely tomorrow we can see many more Manoj going to die in this society. See, I think their law should be modified. Repealing is no solution. It should be made gender neutral. Cruelty by either of the spouse should be punishable. In case 498A, the word non-billable should be replaced by the word billable. The word husband, wife should be replaced by the word spouse. And there should be a strong special misuse clause for punishment. Abusing of law, doing such things may give you short-term gains, but at the end of the day, the truth prevails. And at the end of the day, it's a very short-term gain which is not going to give you any kind of relief which is there. And never use any provisions of law, either men or women, only to make a quick buck. I think women like me, or women who are in the forefront of these rights campaigns, have to make up our minds whether we want equality or we want an extortionist relationship. Are we going to play permanent victims, or are we going to, or do we want to be equal partners? And if laws tilt too much in favor of any one side, no matter what the argument, well, men have done it for so long to women, that's no justification for making laws that lend themselves easy to abuse. Because the issue is not women versus men. The issue is what kind of society we want to live in and what kind of families provide stability and a measure of dignity to all. If after many years we notice that the law is being grossly abused, whether it is 498A or whether it is even 376 or whatever, it is incumbent upon a responsive government to rise up to the challenge and to address the problem.
अपने जज्बात की मैयत को सजाने के लिए खतरा खतरा अपने खून का हम गंवा बैठे। मेरी तकलीफ़ पे मुस्कुराते हैं मेरे ही रकीब। कैसे बेहिस हैं ये कि आदाबे मातम भी भूल बैठे। बड़े बेबाक बने फिरते थे तुम ए मखदूम, आज क्यों हार के हिम्मत तुम यहाँ आ बैठे। हिम्मते हार के बैठूं मेरी फितरत ये नहीं, बन के समुंदर की आइंदा लहर कुछ और पुरजोर मैं आऊँगा।